Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan sekali lagi majlis ilmu kita dengan pelajaran Al-Asma'ul Husna siri yang keempat. Pada siri yang ketiga kita telah membahas dua dari kaedah mempelajari nama-nama Allah. Kalau tidak salah, kaedah yang pertama, semua nama-nama Allah adalah Al-Husna. Maknanya baik belaka. Tidak ada nama Allah yang tidak baik. Kaedah yang kedua, nama-nama Allah adalah alam dan sifat. Alam membawa makna nama-nama Allah adalah nama bagi zat yang satu. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Wadud, Al-Aziz, As-Sami merujuk kepada zat yang satu, yakni Allah Azza wa Jalla. Tetapi pada masa yang sama, nama-nama Allah juga adalah sifat. Bila nama Allah ditinjau dari sudut sifat, maka dia membawa makna yang berbeza. Dia membawa makna yang berbeza. Betul tak Al-Hayyu lain maknanya dengan Al-Qayyum? Betul tak? As-Sami betul tak membawa makna lain dengan Al-Basir? Tapi kesemua nama-nama Allah merujuk kepada zat yang satu, yaitu Allah. Dari sudut itu dia dipanggil alam, dari sudut berbeza-beza makna dia dipanggil sifat. Jadi kaedah pertama, semua nama-nama Allah baik belaka. Itu sebabnya dipanggil Al-Asma'ul Husna, nama-nama Allah yang terbaik. Cuma sebagai tambahan kaedah satu, selain nama Allah itu semuanya yang baik, tapi bila nama-nama Allah itu disebut bergandengan, dia membawa makna ekstra baiknya. Allah Maha mengetahui lagi Maha bijak. Gandengan itu tu membawa makna tambahan. Selain ilmunya luas, dia bijak pula. Berbeza tak dengan sesetengah manusia yang kadang-kadang bijak tapi kurang ilmu, kadang-kadang banyak ilmu tapi kurang bijak. Tapi Allah tidak. Bila bergabung dua namanya, mempunyai makna ekstra. Dan yang kedua pula, nama-nama Allah bila ditinjau dari sudut nama merujuk kepada zat yang satu, dia dipanggil alam. Sedangkan bila dia merujuk kepada makna yang berbeza, dia dipanggil sifat. Yes. Nah, kita masuk ke pelajaran yang atau kaedah yang ketiga. Nama-nama Allah yang muta'addi mengandung tiga perkara. Apa makna muta'addi? Ustaz sengaja kekalkan istilah ini biar kita faham dalam penjelasan. Jika nama-nama Allah itu mengandungi objek atau tidak, maka nama-nama Allah terbagi kepada dua jenis.
Dalam bahasa Arab ada satu istilah fi'il muta'addi, ada fi'il ghairu muta'addi. Muta'addi memerlukan objek maf'ulun bih, yang tidak muta'addi tak memerlukan. Ahmad tidur dengan Ahmad makan, beza. Kalau makan mesti ada sesuatu yang dimakan. Kalau Ahmad tidur, dia tak memerlukan objek, kecuali Ahmad menidurkan anaknya. Anak ya, jangan salah faham. Atau istri menidurkan suaminya. Menidurkan karena dia penat, ditidurkan. Muta'addi dan ghairu muta'addi. Nah, bila nama-nama Allah itu muta'addi atau ghairu muta'addi, dia terbagi dua. Pertama, nama-nama yang mengandung sifat muta'addi, yang memerlukan apa tadi? Objek. Nama-nama yang mengandungi sifat yang tidak muta'addi. Hadirin dan hadirat, jika nama-nama itu menunjukkan sifat yang muta'addi, yakni sifat yang memerlukan objek, maka nama-nama tersebut akan mengandungi tiga perkara. Yang pertama, sabitlah ia sebagai nama dari nama-nama Allah. Yang kedua, sabitlah di dalamnya akan sifat bagi Allah. Dan yang ketiga, sabitlah hukum yang ditunjukkannya. Mungkin melalui contoh mudah memahaminya. Sebagai contoh, nama Allah As-Sami' maknanya maha mendengar. Pertama, sabit. Nama As-Sami' itu salah satu nama-nama dari nama-nama Allah. Betul tak? Allah punya nama Al-Asma'ul Husna, antara lain As-Sami'. Yang kedua, sabit, yakni tetaplah di dalam nama As-Sami' itu sifat Allah, yaitu sifat As-Sama'u. Dan yang ketiga, sabit atau tetap adanya hukum yang ditunjuki oleh nama dan sifat tersebut, bahwa sesungguhnya Allah maha mendengar, yang sir, perlahan, atau dan najwa, bisikan. Ekoran daripada Allah mendengar, mempunyai sifat mendengar. Di samping Allah memiliki nama maha mendengar As-Sami', Allah juga ada sifat mendengar As-Sama'u. Allah mampu mendengar, bukan saja yang suara makhluk itu kuat, bisik pun, perlahan pun Allah dengar. Itu hukum yang tersirat di dalam As-Sami'u. Ini jika sifat nama tersebut mengandung sifat yang muta'addi. Allah Subhanahu wa taala dalam hal ini berfirman sebagai contoh, tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allah sami'un basir. Sesungguhnya Allah telah mendengar perkataan wanita yang mengajukan gugatan kepada kamu tentang suaminya dan mengadukan halnya kepada Allah.
Dan Allah mendengar soal jawab antara kamu berdua. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Jadi As-Sami, begitu juga Al-Basir, dia termasuk nama-nama Allah yang muta'addi atau ghairu muta'addi. Muta'addi, yang memerlukan objek atau tidak memerlukan. Mendengar, mesti ada sesuatu yang didengar. Melihat, mesti ada sesuatu yang dilihat. Ustaz buat contoh. Nama bergabung yang sama, ayat 1 dari surat Al-Isra. Tolong ikuti. Subhanallazi asra bi'abdihi layla minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlah linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Sama penghujung ayat itu. Kalau di sini innallaha sami'un basir, innahu huwas sami'ul basir. Terjemahan ayat. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya pada waktu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, supaya kami perlihatkan kepadanya sebahagian dari tanda-tanda kebesaran kami. Maknanya peristiwa apa itu? Isra. Asra, Isra. Kemudian Allah tutup ayat itu, innahu huwas sami'ul basir. Sesungguhnya Allah Maha melihat lagi Maha mendengar. Sami. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Kata Imam Al-Qurtubi, setiap nama Allah pada penghujung ayat mesti ada relevannya, munasabahnya dengan konten ayat. Ustaz, kalau tak salah pernah sebut 2 minggu yang lalu, mengapa di situ diletak oleh Allah Sami, mendengar, Basir, melihat? Karena begitu Nabi balik dari Isra' Mi'raj, orang-orang Mekah mempertikaikan kebenaran yang Nabi sampaikan. Begitu Nabi isytiharkan baru malam tadi bahawa malam sebelumnya beliau telah Isra' dan Mi'raj. Satu perjalanan yang sangat jauh, tapi boleh ditempuh hanya segelintir malam. After Isya' berangkat, before subuh dah balik. Padahal perjalanan bukan Mekah, Masjid Al-Aqsa, Palestin saja, naik ke langit sampai ke 7, sampai ke Sidratul Muntaha, malah lebih dari itu. Ketika Nabi menjelaskan perjalanan beliau, orang-orang Mekah yang kenal baginda tak pernah berbohong, sejak kecil lagi pernah mendapat gelaran Muhammad Al-Amin. Mereka berselindung di belakang kawan mereka sambil memberi isyarat, Muhammad itu dah gila. Berbisik-bisik, Muhammad itu bohong. Nabi SAW memang tak lihat isyarat mereka. Nabi di depan sana memang tak dengar bisikan mereka. Tapi Allah lihat tak? Allah dengar tak? Itu dia. Innahu huwas sami'ul basir. Itu maksudnya As-Sami dan Al-Basir ini termasuk nama-nama Allah yang muta'addi atau bukan muta'addi. Apa makna muta'addi tadi? Memerlukan objek. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, tidak cukup kita hanya percaya Allah Maha mendengar. Tak sempurna keimanan seseorang terhadap Allah Maha mendengar. Itu nama, diikuti dengan Allah ada sifat As-Sam'u,
Kalau tidak diikuti yang ketiga, dia akan berhati-hati bercakap walaupun tidak ada orang yang mendengarnya. Dia akan berhati-hati untuk berbuat walaupun tidak ada siapa yang boleh melihat apa yang dia buat, maksiat. Sebab Allah tetap mendengar dan tetap melihat, tak kira di mana dia berada. Betul tak? Ini yang kita maksudkan bila satu demi satu kita fahami al-asma'ul husna seperti itu. Betul tak? Besar kemungkinan kita akan jadi orang yang baik. Yes. Ini yang Nabi katakan, nama Allah 99, 100 kurang 1, siapa yang memeliharanya garanti masuk syurga. Itu maknanya. Bukan sekedar faham Allah itu punya nama itu dan sifat itu, tetapi implikasi daripada keyakinan itu membuat dia jadi orang yang baik di setiap saat. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah taufik untuk itu. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun nama-nama Allah yang tidak menunjukkan mutaaddi, yakni sifat yang tidak memerlukan objek, maka nama-nama itu hanya mengandungi dua perkara saja, yaitu pertama, sabit. Sabit maknanya tetaplah ia sebagai nama dari nama-nama Allah. Yang kedua, sabit atau tetap di dalamnya mengandungi sifat Allah. Contoh, Al-Hayyu. Apa makna Al-Hayyu? Maha hidup. Yang pertama, terkandung di dalam nama Allah Al-Hayyu, yaitu Allah memiliki nama yang dipanggil Al-Hayyu yang artinya Maha hidup, dan secara langsung dari nama tersebut terdapat sifat yaitu hayat, Al-Hayatu yang artinya kehidupan. Dua saja, sebab dia ghairu muta'addi. Ustaz kira itu tidak begitu susah untuk memahaminya, cuma susah mengamalkannya. Macam mana supaya tidak curang dengan suami? Macam mana supaya tidak curang atau khianat dengan istri? Itu yang susah dalam pelaksanaan. Tapi kita dituntut kalau ingin masuk syurga. Kaedah yang keempat. Kaedah yang keempat. Nama-nama Allah adalah tauqifiyah. Ini Ustaz kira pengulangan daripada yang Ustaz pernah sentuh pada siri pertama. Bahawa nama Allah tak boleh direka-reka. Nama Allah hanya boleh diambil dari dua sumber sahaja, yaitu Al-Quran dan Sunnah Nabi yang sahih. Maksud nama-nama Allah tauqifiyah, semua nama Allah mestilah dibatasi dengan apa yang datang daripada Allah, daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Tidak boleh ditambah dan dikurangi sedikit pun, karena akal manusia tidak mungkin dapat mengetahui secara hakiki nama-nama yang layak bagi Allah. Tak boleh. Walaupun dalam pikiran manusia itu gelaran sangat bagus, mungkin bagus untuk insan, tapi tidak untuk Allah. Apa yang paling tinggi sekali di dunia ini gelaran? Marshal ke? Sir ke? Tun ke? Tak boleh Allah diberi, walaupun kita melihat gelaran itu bagus. Tak boleh. Tak boleh. Adapun dalil bahawa nama-nama Allah itu tauqifiyah, ini dia. Tolong ikuti Al-Isra ayat 36. Wala taqfu ma laysa laka bihi al inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Dan janganlah kamu mengikuti apa yang kamu tidak mempunyai pengetahuan tentangnya. Sesungguhnya pendengaran, penglihatan dan hati, semuanya itu akan diminta pertanggungan jawabnya. Maknanya jangan kita cakap tanpa ilmu, itu maksudnya. Ayat berikutnya satu lagi dalil bahawa nama-nama Allah itu tauqifiyah, yakni terhenti dengan apa yang Allah namakan dirinya atau apa yang Rasul namakan. Qul innama harrama rabbiyal fawahish ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighairil haqq wa an tusyriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Katakanlah, Tuhanku hanya mengharamkan perbuatan yang keji, baik yang nampak ataupun yang tersembunyi, dan perbuatan dosa, melanggar hak manusia tanpa alasan yang benar, mengharamkan mempersekutukan Allah dengan sesuatu yang Allah tidak menurunkan hujah untuk itu, dan mengharamkan mengada-adakan terhadap Allah apa yang tidak kamu ketahui. Jadi terjemahan yang Ustaz garis bawahi itu dijadikan dalil bahawa kita tak boleh mengada-adakan nama baru bagi Allah. Jadi tindakan manusia menamakan Allah dengan nama yang dia sendiri tidak menamakan dirinya. Siapa maksudnya dia sendiri? Allah tidak menamakan dirinya. Atau sikap mengingkari atau menafikan nama yang Allah sendiri menamakan dirinya. Atau suatu tindakan adalah, sikap itu adalah suatu tindakan jenayah ke atas hak Allah. Oleh sebab itu, sebagai tanda adab kita kepadanya, maka kita wajib membatasi nama-nama Allah kepada apa yang warid atau datang dari nas-nas Al-Quran dan nas-nas hadis yang sahih sahaja. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Atas sebab itu, kalau sifat Allah itu ada dua, secara garis besarnya sifat Allah dua saja dalam Quran. Satu sifat isbat, yang satu lagi sifat nafi. Dua saja. Contoh mudah, dalam surat pendek Al-Ikhlas ada dua isbat, ada dua nafi. Qul huwallahu ahad. Ahad, esanya Allah, kita isbat atau nafi? Isbat. Allahu samad, Allah sumber segala nikmat, kita isbatkan samad bagi Allah atau nafi? Lam yalid wa lam yulad, Allah tak beranak dan tidak diperanakkan, dan Allah tak serupa dengan satu apapun juga. Kedua-duanya isbat atau nafi? Dengan kata lain, jika Allah isbatkan nama itu bagi dirinya, kita isbatkan. Bila Allah nafikan nama dan sifat tersebut dari dirinya, kita pun nafikan. Betul tak? Tapi bila kita buat terbalik, apa yang Allah nafikan kita isbat, dan Allah isbatkan kita nafikan, rosak. Rosak iman kita. Ini maknanya kita telah mengatakan sesuatu tanpa ilmu.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al-hayyu isbat atau nafi? Maha hidup. Al-qayyum isbat. La ta'khuzuhu sinatu wala naum. Dia tidak ngantuk dan tidak tidur. Nafi. Dia sekitar itu saja. Nafi isbat, nafi isbat. Oleh sebab itu, sebagai adab kita terhadap Allah, kita hendaklah isbatkan apa yang Allah telah isbatkan untuk dirinya, dan kita juga wajib nafikan apa yang Allah telah nafikan dari dirinya. Itu makna tauqifiyah. Kita teruskan dengan kaedah yang kelima. Nama-nama Allah tiada batasan bilangannya. Jangan kata nama Allah atau nama-nama Allah hanya 99. Hadirin dan hadirat, nama-nama Allah tidak boleh dibatasi pada bilangan tertentu. Ini berdasarkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang masyhur, yaitu sebagaimana doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tolong ikuti. As'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au 'allamtahu ahadan min khalqik au ista'sarta bihi fi ilmil ghaibi 'indak. Aku memohon kepadamu dengan semua nama yang engkau namakan dengannya dirimu, atau nama-nama yang engkau turunkan di dalam kitabmu, atau nama-nama yang engkau ajarkan ia kepada seseorang dari makhlukmu, yakni para rasul. Ini yang mustahak untuk kita renung bahagian akhir. Atau nama-nama yang hanya berada di dalam ilmu ghaib di sisimu. Hadis riwayat Imam Ahmad Ibn Hibban dan Al-Hakim. Hadis ini dinilai sahih. Hadis ini sebenarnya hadis panjang, doa yang Nabi ajar supaya kita terhindar daripada rasa gundah, sedih dan gelisah. Ini sambungan daripada doa tersebut, di mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertawassul dengan nama-nama Allah agar dihindarkan daripada rasa sedih dan gundah. Maksud ungkapan atau nama-nama yang hanya berada di dalam ilmu gaib di sisimu dalam hadis di atas ialah nama-nama Allah yang hanya Allah sendiri yang mengetahuinya, dan tidak seorang pun manusia mampu mengetahuinya. Oleh sebab itu, ada tak nama-nama Allah yang Allah tidak dedahkan? Oleh sebab itu, membatasi nama Allah hanya 99 adalah keliru. Nah, kalau begitu Ustaz, mengapa di dalam satu hadis ada disebut Allah memiliki 99 nama, lengkap lagi disebut 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, dia masuk syurga. Macam mana memahami hadis itu? Ini dia penjelasannya. Adapun sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya, tolong ikuti. Inna lillahi tis'atan wa tis'ina isma mi'atan illa wahida man ahsaha dakhalal jannah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah mempunyai 99 nama, 100 kurang 1. Barang siapa yang memeliharanya, maka dia masuk syurga. Hadis riwayat Bukhari dan hadis riwayat Imam Muslim. Sebenarnya hadirin dan hadirat, hadis ini tidak membatasi bilangan nama-nama Allah, hanya 99 sahaja.
Sebab jika dengan maksud membatasi nama-nama Allah hanya 99, maka ungkapan hadis tersebut akan menjadi seperti berikut. Tolong ikuti. Inna asma Allah tis'atan wa tis'una isma. Man ahsaha dakhalal jannah. Sesungguhnya nama-nama Allah adalah 99 nama. Barang siapa yang memeliharanya, niscaya dia masuk syurga. Kalau macam ini bunyi hadis, betul, nama Allah hanya 99. Tetapi hadis tidak bunyi macam ini. Ustaz ulang sekali lagi terjemahan hadis di atas. Sesungguhnya Allah mempunyai 99 nama, 100 kurang 1. Barang siapa memeliharanya, maka dia masuk syurga. Jadi hadis di atas hanya ingin menyatakan bahawa nama-nama Allah dalam jumlah 99 itu jika dipelihara oleh seseorang dalam jumlah tersebut, maka dia akan masuk syurga. Berdasarkan pemahaman ini, maka ungkapan barang siapa yang memeliharanya, maka dia masuk syurga adalah ungkapan yang menyempurnakan atau yang dipanggil dengan istilah mukammilah. Tolong ulang. Mukammilah, iaitu ayat untuk menyempurnakan. Niscaya dia masuk syurga itu adalah ayat atau ungkapan mukammilah untuk menyempurnakan terhadap ungkapan sebelumnya. Sesungguhnya Allah mempunyai 99 nama, 100 kurang 1. Dan ia bukanlah ungkapan yang berdiri sendiri, yang dipanggil dengan mustaqillah. Mustaqillah maknanya apa? Berdiri sendiri. Tolong ulangi. Mukammilah, mustaqillah. Mukammilah maknanya sebagai penyempurna. Mustaqillah maknanya berdiri sendiri. Sebagai perbandingan, perhatikanlah contoh ungkapan berikut. Indi mi'atu dirhamin a'dadtuha lissadaqah. Saya mempunyai 100 dirham yang saya sediakan peruntukan atau yang saya peruntukkan untuk sedekah. Saya memiliki 100 dirham yang saya peruntukkan untuk bersedekah. Ungkapan ini tidak bermakna saya hanya memiliki 100 dirham sahaja. Betul tak? Atau dengan perkataan lain, ungkapan ini tidak menghalang saya untuk memiliki lebih dari 100 dirham yang tidak saya peruntukkan untuk disedekahkan. 100 dirham itu hanya diperuntukkan untuk sedekah. Tetapi pada orang tersebut ada tak yang tidak diperuntukkan untuk sedekah? Yang tentu saja jumlahnya lebih dari 100. Hanya saja bilangan 100 di sini hanya batasan jumlah yang saya sediakan untuk disedekahkan. Oleh sebab itu, ungkapan sesungguhnya Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, dia layak masuk syurga. Ini tidak memberi makna Allah hanya memiliki nama setakat 99. Dikuatkan lagi dengan hadis sahih tadi. Ya Allah, ya Tuhan kami bertawasul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia. Kami bertawasul kepadamu dengan nama-namamu yang kamu cantumkan di dalam kitabmu. Dan kami bertawasul kepadamu dengan nama-nama yang kau telah ajar kepada Nabi kami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kami bertawasul kepadamu ya Allah dengan nama-nama yang engkau simpan di dalam khazanah ilmu ghaibmu. Boleh faham bahagian akhir ini? Maknanya ada tak nama Allah yang Allah tak dedahkan? Ini berdasarkan sabda Nabi. Memberi makna bahawa nama Allah banyak tak? Banyak. Berapa banyaknya? Wallahu a'lam. Itu maksudnya. Nah hadirin dan hadirat, kita sampai ke bahagian yang terakhir,
yaitu kaedah yang keenam, yaitu larangan ilhad terhadap nama-nama Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-A'raf ayat 180. Ayat ini memang kita perlu ulang berkali-kali karena banyak pengajaran yang dapat diambil daripadanya. Tolong ikuti. Walillahil asmaul husna fad'uhu biha wazarul ladzina yulhiduna fi asma'ih sayujzauna ma kanu ya'malun. Hanya milik Allah al-asmaul husna, maka bermohonlah kepadanya dengan menyebut al-asmaul husna itu, dan tinggalkanlah orang-orang yang menyimpang dari kebenaran dalam menyebut nama-namanya. Nanti mereka akan mendapat balasan terhadap apa yang telah mereka kerjakan. Al-A'raf 180. Beberapa pengajaran yang dapat diambil dari ayat di atas ialah, atau antaranya, pertama, Allah mengisbatkan atau menetapkan nama-nama bagi dirinya yang dipanggil Al-Asma'ul Husna, yang jumlahnya hanya 99 atau lebih. Nah, kita baru sebut. Boleh tak kalau Ustaz katakan kita isbatkan karena Allah sendiri yang sebut, dia memiliki. Walillah, Allah memiliki. Yang kedua, Allah mensifati nama-namanya dengan husna. Husna maknanya terbaik. Itu sebabnya timbul kaedah semua nama Allah adalah baik belaka. Kesimpulan yang ketiga, Allah menyuruh agar kita menggunakan nama-namanya ketika berdoa. Fad'uhu biha. Berdoalah kepada Allah dengan menyebut nama-namanya. Kita dah sebut bagaimana cara berdoa kepada Allah. Berdoa ada dua macam. Doa ibadah dan doa masalah. Doa ibadat dan ada doa permohonan. Sebut banyak-banyak nama Allah. Cuma sedikit panduan bila menyebut nama Allah, dalam bentuk zikir, jangan kita sebut hanya dalam bentuk mufrad, single, latif, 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 ya latif, atau ya latif, ya latif, ya latif, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman. Bayangkan, anda kita ayah baru bangun tidur, kita pun panggil ayah, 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 ayah. Tertunggu-tunggu apa ni ayah-ayah ini? Buat terbiat kamu nak? Kamu ndak apa? Disergah oleh ayah. Allah Subhanahu wa taala walaupun tahu segala-galanya, Nabi tidak ajar kita zikir mufrad. Tapi zikirlah dengan sempurna. Betul tak yang Nabi ajar? Allahu Akbar. Allah Maha Subhanallah, Maha Suci Allah. Alhamdulillah. Betul tak? Segala puji bagi Allah. Yang paling istimewa, la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah.
Oleh sebab itu sikap merubah dari la ilaha illallah dengan mendakwa bila disebut Allah, Allah lebih afdal, ini omong kosong. Allah, Allah, Allah. Kononnya itu martabat yang lebih tinggi. Ada lagi lebih tinggi daripada Allah, Allah. Cukup di belakangnya saja ho, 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 holik. Nabi tak pernah sebut afdalul zikri ho, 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 ho. Allah, Rasulullah juga tidak sebut afdalul zikri Allahu, Allahu, Allahu. Tapi yang Nabi sebut afdalul zikri la ilaha illallah. Kita dah belajar dah mengapa la ilaha illallah. Sebab dia ada dua rukun, nafi dan isbat. La ilaha nafi, illallah isbat. Gabungan nafi dan isbat dalam ayat membawa makna murni. Saya tidak makan kecuali hanya nasi. Beza dengan saya makan nasi. Tuhanku adalah Allah. Beza dengan tidak ada Tuhan yang aku sembah. Aku menyembah Allah. Beza dengan tidak ada Tuhan yang aku sembah melainkan Allah. Beza tak? Aku makan nasi. Okey. Tapi statement tersebut tidak menafikan kebarangkalian kita juga makan selain nasi, lauk pauk, sayur mayur, buah-buahan. Tetapi bila disebut aku tidak makan apa-apa kecuali nasi, memang hanya nasi. Betul tak? Nabi Musa alaihi salatu wassalam pernah minta, Ya Rab, tolong berikan aku zikir yang paling istimewa. Lalu Allah langsung respon, baca saja olehmu la ilaha illallah. Musa tanya lagi, Ya Rab, ungkapan itu telah menjadi zikir semua orang. Aku minta yang special. Allah kata, pegang olehmu dua timbang olehmu, maaf. Jika di depanmu ada dua daun timbangan, yang satu daun timbangan kau isi 7 lapis langit, 7 lapis bumi, dan apa yang terdapat di antaranya. Dan satu daun timbangan lagi kau isi kalimat la ilaha illallah. Niscaya, hei Musa, daun timbangan yang di dalamnya ada kalimat la ilaha illallah akan menjunam ke bawah karena ia jauh lebih berat dari 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Akhirnya Musa berpuas hati. Tidak ada yang lebih afdal dari ungkapan la ilaha illallah. Boleh faham tak? Itu zikrullah yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey, dari ayat yang kita bacakan tadi, di antara pengajarannya Allah mengisbatkan atau menetapkan nama-nama bagi dirinya. Yang kedua, Allah mensifati nama-namanya dengan husna, iaitu terbaik. Yang ketiga, Allah menyuruh agar kita menggunakan nama-namanya ketika berdoa. Tolong ikuti, Ya Rahman, Ya Rahim, Irhamni. Ya Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang, kasihi dan sayangilah daku. Macam itu umpamanya. Ya Ghafar, Ighfirli. Ya Razzaq, Urzuqni. Yang paling baik, kita sesuaikan memanggil nama Allah dengan hajat kita. Minta rezeki, panggil Razzaq. Minta ampun, panggil Tawwab atau Ghafur. Minta dikasihani, panggil Ya Rahman, Ya Rahim. Dan andai kata kita tidak dapat menyebut satu demi satu, memadai, kata ulama akidah, kita gunakan Ya Hayyu, Ya Qayyum. Sebab dua nama Allah ini bila disebut, seolah-olah kita sebut semua Al-Asma'ul Husna. Sebab di dalam Al-Hayyu terdapat atau tersirat di dalamnya semua sifat-sifat zatiyah Allah. Al-Qayyum pula tersirat di dalamnya sifat-sifat fi'liyah Allah. Kita dah belajar ini pada buku Akidah jilid 1. Antaranya di bawah topik apa itu? Tauhid dan Ayatul Kursi. Tauhid dan Ayatul Kursi. Okey, kita teruskan. Yang keempat, pengajaran yang dapat diambil dari ayat, Allah melarang kita melakukan ilhad terhadap nama-namanya.
Hadirin dan hadirat, ilhad ini diambil dari kata lahad. Nanti kita akan jelaskan. Allah melarang kita melakukan ilhad, dan selanjutnya Allah menyuruh agar kita meninggalkan golongan ilhad. Ada tak di dalam ayat tadi suruhan Allah, tinggalkan olehmu orang-orang yang ilhad dalam menyebut nama-nama Allah? Ada tak? Yulhidun, yakni orang yang menyimpang dari menyebut nama-nama Allah. Dan yang terakhir keenam, Allah mengancam akan mengazab siapa yang melakukan ilhad. Nah, sekarang timbul pertanyaan, apa itu ilhad? Makna ilhad ialah menyimpang atau condong. Diambil dari perkataan lahad, dalam kuburan. Karena lahad ialah bahagian lubang kuburan yang condong ke arah kiblat untuk dimasukkan jenazah di dalamnya. Betul tak? Kalau dari atas kubur itu, dari atas lurus ke bawah untuk lubang masuk jenazah. Kalau di sana kiblat, mesti di bahagian bawah kanan ini akan condong, akan dicondongkan semuat jenazah untuk dimasukkan di bahagian yang condong ke arah kiblat itu. Ini namanya apa nih? Lahad. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, supaya jangan terjadi perbalahan di atas kuburan, lahad dalam Islam ada dua jenis. Tanah-tanah yang mudah dibentuk seperti tanah liat, itu hendaklah dibuat condong. Tanah-tanah yang sukar dibentuk seperti tanah berpasir, betul tak? Itu lahadnya di tengah. Di tengah. Sudah sebesar ini, kemudian di bawah itu. Boleh faham maksud Ustaz? Jangan pula nanti jadi perbalahan. Enggak, Ustaz saya sebut lahad itu saja. Enggak. Lahad ada dua. Di tanah yang mudah dibentuk, dia akan condong ke, tetapi bagi yang sukar dibentuk karena tanahnya tanah pasir, di tengah. Namun demikian posisi jenazah, betul tak? Tetap menggiring sebelah kanannya di bawah, kirinya di atas, menghadap ke arah kiblat. Tetap, walaupun lahadnya itu di tengah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Betul tak semua kita akan masuk macam ta'ir aja? Kullu nafsin dha'iqatul maut. Semua kita akan mati. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi makna ilhad terhadap nama-nama Allah ialah menyimpang daripada apa yang ditunjukkan oleh nama-nama Allah tersebut, sama ada dengan melakukan tahrif, yakni menukar atau mengganti nama Allah kepada yang lain, atau takwil, yakni menukar makna zahir yang hakiki kepada makna yang lain, dan lain-lain lagi. Itu makna ilhad. Apa makna asal ilhad menurut bahasa? Condong atau menyimpang. Oleh sebab itu, agar tidak menyimpang, panduannya mudah saja. Agar tidak menyimpang, panduannya mudah saja. Sabitkan saja nama-nama Allah yang Allah sabitkan untuk dirinya, dan nafikan daripada Allah segala nama-nama yang Allah nafikan dari dirinya. Dengan berbuat demikian, selesai. Hadirin dan hadirat, untuk apa kita takwil atau robah kepada makna lain? Tanpa kita sadari, kita telah melakukan atau tidak konsisten. Allah Maha Hidup.
Makhluk juga hidup. Boleh terima tak? Boleh terima tak? Allah mendengar, makhluk mendengar, boleh terima tak? Allah mengetahui, makhluk juga mengetahui, boleh diterima tak? Tapi kita sudah setkan dalam minda kita, persamaan itu hanya dalam lafaz, tapi beza dalam makna. Boleh terima? Boleh faham maksud itu? Apa susahnya untuk mengatakan, karena Allah mengatakan tangannya, kursinya, dia bersemayam, matanya. Sabitkan saja Allah memang ada wajah. Sabitkan saja Allah memang ada tangan. Tetapi berbeza dalam makna. Betul tak? Macam mana kita boleh katakan bila kita katakan Allah ada tangan bermakna kita telah menyamakan Allah dengan makhluk? Mengapa awak tidak bawa prinsip yang sama bila awak katakan Allah hidup, awak juga hidup? Awak sama dengan Allah, sama-sama hidup. Boleh faham maksud saya? Macam mana nak menyamakan wajah Allah dengan wajah makhluk, tangan Allah dengan tangan makhluk, walaupun kita isbatkan tidak bermakna, membawa makna penyamaan. Semua kita tahu berdasarkan pemikiran yang waras, antara wajah monyet dengan wajah manusia saja beza. Antara wajah manusia dengan wajah singa berbeza. Makhluk dengan makhluk saja berbeza. Macam mana nak menyamakan wajah makhluk dengan wajah Allah? Betul tak? Oleh sebab itu, kaedah dalam nama-nama Allah boleh sama dengan nama-nama manusia. Sifat-sifat Allah boleh sama dengan sifat-sifat manusia, tapi hanya dalam lafaz, tapi beza dalam makna. Sama dalam lafaz, beza dalam makna. Ambil saja prinsip itu, selesai. Tak ada masalah. Okey. Ilhad terhadap nama-nama Allah ada beberapa jenis. Ilhad terhadap nama-nama Allah ada beberapa jenis. Antaranya, mengingkari nama-nama Allah atau mengingkari sifat yang terkandung di dalam setiap nama Allah. Atau mengingkari hukum yang terdapat di dalam nama-nama Allah. Nah, untuk lebih jelas, lihat kaedah kedua dan ketiga yang kita sebutkan tadi. Bahawa nama-nama Allah yang mengandung sifat muta'addi, ada berapa di dalamnya? 2 atau 3. Muta'addi 3. Yang ghairu muta'addi di dalamnya ada hanya 2. Yang kedua, menambah nama-nama bagi Allah yang Allah sendiri tidak pernah menamakan dirinya dengan nama tersebut. Seperti dakwaan Nasrani Kristian yang menamakan Allah dengan Bapa, padahal nama Allah adalah tauqifiyah. Lihat kaedah keempat. Oleh sebab itu, memanggil Tuhan Bapa tak boleh. Itu maknanya coba menamakan Allah dengan nama yang tidak ada asasnya. Yang ketiga, menyamakan nama-nama Allah dengan nama-nama makhluk. Mereka mendakwa bahawa persamaan pada al-asma, nama-nama, bermakna menuntut persamaan kepada al-musammayat. Tolong ikuti al-asma, al-musammayat. Apa makna al-asma? Nama-nama. Al-musammayat, yang dinamakan. Ustaz buat contoh. Contoh, Allah mendengar, melihat, berkata-kata. Manusia juga mendengar, melihat, berkata-kata. Betul tak? Padahal sebenarnya nama Allah boleh sama dengan nama makhluk pada lafaz atau sebutan sahaja, tetapi berbeza dalam makna. Sebab makna mendengar, melihat, berkata-kata di sisi Allah sesuai dengan keagungannya dan sangat berbeza dengan mendengar, melihat dan berkata-kata di sisi makhluknya. Boleh faham?
Yes. Jadi kaedah mengatakan persamaan pada nama menuntut persamaan kepada yang dinamakan. Maknanya kalau kita dah berani mengatakan kita hidup padahal Allah juga hidup, bermakna ada persamaan hidup kita dengan hidup Allah. Boleh diterima atau kita kena reject. Kita kena reject pandangan itu. Persamaan pada nama membawa makna persamaan pada yang dinamakan. Tak betul. Ustaz selalu sebut dalam terjemahan Al-Hayyu untuk Allah ditambah Maha bukan bahasa Arab. Itu hanya penghormatan sahaja. Al-Ustazu mutakallimun. Boleh tak Ustaz bercakap-cakap? Ada tak nama Allah mutakallimun? Allahu mutakallimun. Kita dah set dalam minda kita berkata-kata Allah, berkata-kata Abdullah sama hanya dalam lafaz tapi beza dalam makna. Al-Ustazu sami'un, Allahu sami'un, Al-Ustazu basirun, Allahu basirun. Allah melihat, Allah mendengar. Dan Allah berkata-kata, Ustaz juga berkata-kata, mendengar, melihat. Ada persamaan tak antara mendengar dan melihat di sisi Allah dan Ustaz? Tak sama. Dalam lafaz boleh sama tak? Itu maksudnya. Itu sebabnya kaedah yang mereka guna pakai persamaan pada nama menuntut persamaan kepada yang dinamakan, tak betul. Terakhir, menggunakan istiqaq juga termasuk ilhad, iaitu menggunakan istiqaq atau pecahan nama-nama Allah untuk digunakan pada nama-nama berhala yang mereka sembah. Seperti Lata diambil dari nama Allah, iaitu Allah atau Al-Ilah. Uzza, Al-Uzza diambil dari kata nama Allah Al-Aziz. Munat diambil dari nama Allah Al-Mannan. Semua ini adalah termasuk ilhad yang kita disuruh supaya meninggalkannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, hari ini Ustaz bercadang agak awal kita tamatkan pengajian, sebab Ustaz berangkat petang ini untuk 10 hari keluar negara.